Уӕ изӕр хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абоны эфиры. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Хетӕджы Уастырджийы бӕрӕгбоны. Паддзахады сӕргълӕууӕг бакуывта ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн. Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндонмӕ кӕй фӕнды, уыцы абитуриенттӕн сӕ документтӕ бадӕттӕн уыдзӕн 15 июльмӕ. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитр йӕ хъуыдытӕ загъта Гуырдзыстоны цауты фӕдыл. Ирыстоны банысан кодтой иууыл стырдӕр ӕмӕ кадджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Хетӕджы Уастырджийы бон. Бӕрӕгбон уагъд фӕцӕуы Цӕгат Ирыстоны Алагиры районы Дзуарыхъӕуы сыгъдӕг бынаты. Уырдӕм ӕрвылаз дӕр ӕрбацӕуынц мингай кувӕг адӕм. Цытджын мадзӕлтты хайад райстой Ирыстоны дыууӕ хайы хицӕуттӕ Бибылты Анатолий ӕмӕ Сергей Меняйло. Хуссар Ирыстоны президент алкӕмӕн дӕр арфӕ ракодта, цӕмӕй сӕ куывдтытӕ Уастырджимӕ фехъуыстой, кӕддӕр Хетӕджы куывдмӕ куыд байхъуыста ӕмӕ куыд баххуыс кодта, афтӕ. Хетӕджы Уастырджимӕ кувӕм, дунейы адӕм сӕвынч, цыдӕриддӕр адӕм сӕвынч, ӕвдонӕн иуылдӕр ӕххуысгӕнӕг уӕд. Цыдӕриддӕр адӕм искӕстӕн сӕ бон ници, ӕндӕр мӕндӕр ӕххуссӕгты тыххӕй, ӕвдон дӕр фӕзӕхсой Хетӕджы Уастырджийӕ, фӕзӕхсой Ирыстоны ппӕт зӕдтӕй-зуӕрттӕй. Хӕсамонд дунейы скӕнӕг. Ирыстоны сабыр ӕмӕ амондджын фидӕны фӕдыл скуывта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло дӕр. Ирон адӕм Уастырджимӕ кувынц, сӕхи фӕдзӕхсынц. Мӕн мах дӕр нӕхи Ирыстон фӕдзӕхсӕм. Куывдтӕ Хуыцау фехъусӕд. Мӕ алы хатт дӕр нӕ кӕрӕдзийыл дзӕбӕхӕй куы нӕ ӕмбӕлӕм, Ирыстон дзӕбӕх куыд уа, цӕуон Афтӕмӕй бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ бирӕ уӕнт йе ппӕтӕн дӕр. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, Хетӕджы дзуармӕ бакуывдтытӕн ис уӕлдай стырдӕр тых. Адӕм фӕцӕуынц ӕртӕ уӕлибых ӕмӕ Хуыцаумӕ фӕкувынц рӕсугъд фидӕны фӕдыл. Уӕдӕ Хетӕджы дзуар табу дын уӕд! Нӕ фыдӕлтӕ дӕ бынты дыууӕрдӕм кодтой, кӕддӕриддӕр дӕм куывтой. Мӕ афтӕ куывтой. Хетӕгӕн йӕ тыхсты рӕстӕджы цы зӕд баххуыс кодта, цы дуаг баххуыс кодта, уый абоны бон мӕн ацы тыхст рӕстӕджы махӕн дӕр ххуысгӕнӕг куыд уа, ахӕм арфӕ нын ракӕнӕд. Бирӕ адӕм ӕрбацыдис, бирӕ адӕм дзы хорздзинӕдтӕ куры, чи йӕ рынчынӕн, чи йӕ бӕлццонӕн, кӕмӕн йӕ бинонты цард нӕ цӕуы. Мӕ уыдонӕй йӕ зӕрды хорздзинад кӕмӕн цыдӕриддӕр йӕ рӕсугъдӕй йӕ къухы куыд бафтой, ахӕм арфӕ сын ракӕнӕд. Хетӕджы бон ирон адӕмы у стыр бӕрӕгбон. Кӕддӕр Хуыцау Хетӕджы куыд фервӕзын кодта, афтӕ хъахъхъӕнӕд сымах дӕр. Ирыстоны зӕххыл зӕрдӕбындӕр куывдтытӕй алцы фӕндиӕгтӕ фехъусынц иуыл арӕхдӕр. Гуырдзыстоны ӕхсӕнады та райдыдтой радон ныхмӕлӕудтытӕ. Йӕ сӕйраг аххосаг ссис ТВ Пъирвелийы операторы амарыны цау. Уый фӕнадтой раздӕр ЛГБТ ЛГБТ ӕхсӕнады ныхмӕ цы массон акцитӕ райдыдтой, уым. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ радон ӕрмӕджы. Массон акцитӕ Гуырдзыстоны. Къӕвдайы фӕстӕ зокъотӕ куыд сзайынц, афтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр чи кӕны, уыцы ЛГБТ-ӕхсӕнады хайадисджытӕ сфӕнд кодтой парад ауадзын. Ӕнӕтрадицион ориентацийы минӕвӕрттӕ йӕ ауадзын фӕнд кодтой фӕндзӕм июлы, фӕлӕ Тбилисы райдыдтой ныхмӕлӕуд акцитӕ, кӕцыты рӕстӕджы бахъыгдард фӕндзай фондз адӕймаджы, дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕй та фӕндзай ӕртӕ адӕймаджы. Телекомпани ТВ Пирвелийы оператор Лексо Лашкарава фӕмард, Уый тынг фӕнадтой ЛГБТ-ӕхсӕнады ныхмӕ акци уадзыны рӕстӕджы. Ныр Гуырдзыстоны уагъд цӕуы массон акцитӕ. Митинджы хайадисджытӕ домынц, цӕмӕй хицауады сӕрдар Ираклий Гарибашвили сӕргълӕудӕй хицауад сӕ куысты бынӕттӕй ацӕуой. Йӕ куысты бынатӕй ацӕуы митинджы хайадисджытӕ домынц Гуырдзыстоны паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы сӕргълӕууӕгӕй дӕр. Мах уынӕм, Гуырдзыстоны адӕмы традицион хъӕздыгдзинӕдтыл ӕндӕвдад кӕй цӕуы, банысан кодта Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Медойты Димитр. Это все последствия вот этой евроатлантической ориентации элит, грузинских элит, всех притом. И это рано или поздно не могло не привести к конфликту. Потому что истинно верующие, православные люди, которых в Грузии очень много, они никогда не примут чуждые, навязанные из-за океана западные ценности. Медойты Димитр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны цаутӕ гӕнӕн ис ӕмӕ бандавой Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинадыл. Такие события негативно влияют и на безопасность Южной Осетии. Почему? Потому что зафиксированы попытки пересечения государственной границы, обязательно возрастает общая напряженность на наших границах. Это уже связано со совсем другими делами, но они имеют такое искусственное происхождение для того, чтобы отвлечь внимание от тех процессов, которые происходят в Тбилиси. Запускаются другие отвлекающие моменты, которые, конечно, вызывают у нас озабоченность. Митингтӕ, пикеттӕ, ныхмӕлӕуды акцитӕ, ӕххормагдзинад, фӕндӕгтӕ рыхгӕнын ӕмӕ ӕндӕр хуызты ӕмбӕстӕгтӕ ӕвдисынц сӕ ӕнӕразыдзинад. Митинджы хайадисджытӕ сӕвӕрдтой ультиматум, кӕцыйы рӕстӕг фӕуд кӕны абон. Гарибашвили ӕмӕ йӕ министртӕ сӕ куысты бынӕттӕй куы нал цӕуой, уӕд акцийы организацигӕнджытӕ бартхъирӕн кодтой ноджы масштабондӕр акцитӕ ауадзынӕй. Челхъоты Регина, Гӕдзаты Елена, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Цхуырбаты Татьяна фембӕлд мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттимӕ. Дзырд цыд рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылад, сывӕллӕтты проблемӕтӕ ӕмӕ сӕм сӕ ныййарджытӕ сӕ хъус куыд дарынц, уыдӕттыл. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Фембӕлды рӕстӕджы сывӕллӕтты монон хъомылады раразмӕ кӕныны фӕдыл раразмӕгонд ӕрцыд бирӕ алыхуызон хъуыдытӕ. Сӕ иу у скъолайы программӕмӕ этикеты уроктӕ бахӕссын. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, фӕткхалӕн цаутӕй бирӕтӕ сты, ӕнахъомты сӕхи бар кӕй ауадзынц ӕмӕ сӕм бинонты рдыгӕй ӕмбӕлон хъусдард кӕй нӕй, уый фӕстиуджытӕ. Стыр возрасты девятый классы сывӕллон аивын у, фӕлӕ гыццылӕй первый классӕй куы райдауай, мӕн одно и то же, если он будет слышать, это уже намного легче в будущем его поведение регулировать. В связи с чем я пожелаю нам всем плодотворной, Татьяна Васильевна, работы. Мидхъуыддӕгты министрады горӕты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады сӕргълӕууӕг Гататы Лалийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты уынджы фенӕн вӕййы ӕнафонты дӕр ӕнӕ ныййарджытӕй, ӕмӕ ахӕм сывӕллӕтты ныййарджытӕ та сӕ хӕстӕ не ххӕст кӕнынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Цхуырбаты Татьяна банысан кодта проблемон бинонтӕн ӕмӕ зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны хъуыддаджы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекторты куыст. Фӕлӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг рады дӕр ныййарджытӕ сты хӕсджын сывӕллӕтты хъомылады, афтӕ ма бинонты хсӕн уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаджы процессмӕ ӕрбаиу кӕнын дӕр. Барадхъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын ӕрцыдысты ахӕм хъуыдымӕ, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтӕ уадзын хъӕуы арӕхдӕр ӕмӕ сын фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы сӕ хайадисджыты нымӕц дӕр. Уый фӕстӕ ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕм бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъӕудзӕн. Джиоты Оксана, Гӕбӕраты Вадим, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Шофыртӕм цӕмӕй светофортӕ ӕмӕ фӕндагон нысӕнттӕ хорз зыной, уый нысанӕн ӕхсӕдынц, чи сӕ ӕмбӕхсы, уыцы бӕлӕсты къалиутӕ. Куыстытӕ ӕрвылмӕй дӕр феххӕст кӕны горӕты цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад. Горӕты администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ ӕмӕ светофорты чи ӕмбӕхсы, уыцы бӕлӕсты къалиутӕ ӕхсӕдынмӕ. Уыдон паддзахадон автоинспекцийы кусджытимӕ иумӕ зилынц горӕты уынгтыл ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц бӕлӕсты къалиутӕ цӕгъдын кӕм хъӕуы, уыцы бынӕттӕ. Тыгуыр сыфтӕртӕ арӕх нӕ фӕзынынц фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ ӕмӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ суа аварийы аххосаг дӕр. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм куыстытӕ кӕнынц ӕрвылмӕй дӕр нывӕстмӕ гӕсгӕ. Обрубка аразӕм, ау тыххӕй ма светофортӕ ма знӕгтӕ нал зынынц сыфтӕртӕй. Ма джысӕмӕй афтӕ исты дытъыппытӕ ма рцӕуа, ау тыххӕй аразын байдам. Мӕнӕ обрубка ветви деревьев афтӕ алы мӕй дӕр сӕ сӕрдыгон бон хсӕдын байда. Перекрёстоктыл мӕнӕ знӕгты сур фӕндӕгтыл дӕр афтӕ светофорты сур сӕмӕй афтӕ зыной светофортӕ ӕмӕ знӕгтӕ дӕр. Абон куыстой Путины уынгыл, уый фӕстӕ та ахиздзысты горӕты ӕндӕр районтӕм. Мэрия кӕнын байдам кусыты, мӕ сын амонын байдам, кӕм сыхъӕуы скӕрдын, сыхъӕуы бакусын. Аса стефснайгӕ бакӕнын байдан, чырысӕн байдан, благоустройство кусыты ӕмӕ сӕ бафснайын байдан. Бесаты Александр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ 100 метры дӕрддзӕг у нормӕ, цӕмӕй шофыр йӕ развӕндаг ӕмӕ светофор уына ӕмӕ йӕ бон уа ӕппӕт йӕ хъуыды фӕндагмӕ аздахын. Ведомствойы ма куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ горӕты уынгтыл ӕдӕппӕтӕй ис 800 фӕндаджы змӕлынады нысаны ӕмӕ дыууын иу светофоры. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндон исы абитуриентты документтӕ медицинон хо ӕмӕ акушер-гинекологты дӕсныйӕдтӕм. Ныридӕгӕн ахуыр кӕнынмӕ бацӕуыны тыххӕй сӕ документтӕ балӕвӕрдтой дыууын адӕймаджы. Дарддӕр дӕр документтӕ исынц Цхинвалы Карсанты Василийы номыл медицинон ахуыргӕнӕндонмӕ. Абитуриенттӕн сӕ бон у дыууӕ факультет медицинон хо ӕмӕ акушер-гинекологийӕ иу равзарын. Ахуыргӕнӕндонмӕ документтӕ исдзысты фыццӕгӕмӕй фынддӕсӕм июльмӕ. Абитуриенттӕ дӕтдзысты дыууӕ фӕлварӕны биологи дзургӕйӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг та фысгӕйӕ. Желающие уже есть. В этом году они пока что-то так подходят не очень активно. Но на сегодняшний день у нас уже 21 абитуриента. Ну, мы думаем, что в прошлом году тоже было так, но к концу их было даже перебор уже было много, конкуренция была между ними. Ну, я думаю, что в этом году тоже они подтянутся, еще вот эта вся неделя. Медицинон ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуынц куыд иуӕндӕсӕм кълас каст фӕуыны фӕстӕ, афтӕ фарастӕм къласы фӕстӕ дӕр. Фӕлӕ фарастӕм кълас каст фӕуыны фӕдыл аттестатимӕ ахуыр кӕнын хъӕуы ӕртӕ азы. Студенттӕ лекцитӕ кӕсынц раззагондӕр дохтыртӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕ. Практикон ахуыртӕ та сын уагъд фӕцӕуы республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Принимают там нас очень дружелюбно. И в основном педагоги с республиканской больницы, самые такие врачи мы отбираем, те, которые умеют преподавать. Вот. Довольны мы, по-моему, друг другом. Студенттӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг литературӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕй. Ахуырадон уагдонӕн ис ӕмдзӕрӕндон дӕр. Республикӕйы районты студенттӕн дзы цӕрынӕн ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ. Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндон студенттӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта дард 1935 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ахуыргӕнӕндон каст фесты сӕдӕгай медицинон кусджытӕ. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зындгонд дохтыртӕй бирӕтӕ сӕ профессионалон фӕндаг райдыдтой ацы медицинон ахуыргӕнӕндонӕй. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Куымӕридтаты Фатимӕ информаци рауагъта абон. Горӕт Алустайы уагъд ӕрцыд турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты хайад райстой Хуссар Ирыстойнаг ӕвзонг богалтӕ. Уыдонӕн уыд хорз ӕнтыстытӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй спортивон клуб Барсы Кубок рамбулыны сӕраппонд уагъд ӕрцыд ерыстӕ. Турнир уӕд Хъырымы горӕт Алустайы. Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй дзы хайад райстой 300 спортсменӕй фылдӕр. Ерыстӕ систы традицион ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон дӕр. Турниры хайад райстой Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр фараст азӕй 16 азы онг кӕуыл цыд, ахӕмтӕ ӕдӕппӕт 32 спортсмены. Се ппӕт дӕр сты республикӕйы хицӕн спортивон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Турнир уыди Аксюновы номыл, Саглавайы номыл уыди турнир. Аст первый бынат райстам, второй та дӕр уыди, третий та хорз выступать кодтой. Общий командный дӕр ардыгӕй райстам, чъребайӕгтӕ рамбылдтам. Залучи технику дӕр уыди, уый дӕр махуын райстам, Цидамон Артур. Хорз выступать кодтой иуылдӕр, довольный сӕдӕм. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, чи нӕ фӕкӕсын байдаусы поездкӕтӕм, ахӕм поездкӕтӕ уыдон ӕмӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын. Ма дарддӕр кусджыстӕм, отрывка кӕнджыстӕм. Тренер Бикойты Азӕмӕты ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны командӕйӕ бирӕтӕ гауызыл сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой фыццаг хатт. Хорз выступать кодтой, уыдон дӕр чидӕртӕ тоже булгӕ дӕр ракодта, второй дӕр систы. Хорз выступать кодтой. Даже чи фембӕлд, уыдон дӕр хорз рахасыдысты, хорз выступать кодтой. Сымбын дарддӕр хуыздӕр кусджысты ма сын уыдзӕнис результат. Хуыздӕр сӕнӕтӕм сӕвджыстӕм ма ӕхсӕв фарсы нӕ Ирыстон размӕ кӕнджыстӕм. Плиты Эльбрус ссис сызгъӕрин майданы хицау. Иуылдӕр джах рахасыдыстӕм ӕмӕ райгонд стӕм нӕ хӕстытӕй сывӕллӕттӕ дӕр тынг хорз рахасыдысты сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕмӕ финалмӕ хызтам ме фсымӕримӕ нӕ нӕ фӕндыд иумӕ ахӕссӕм мӕ суступат мын кодта фыццаг бынат. Цыппар хӕст ракодтон полуфинал цыппӕрӕм сходка уыдис ӕмӕ сходка ӕмӕ ӕвсе сходка доволен дӕн. Эльбрус фӕнд кӕны республикон турниры хайад райсын. Уый уагъд цӕудзӕн сентябры мӕйы ӕмӕ стӕй та Уӕрӕсейы фыццагдӕрты хайад райсын. Джиоты Артур уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайы авд азы, хайадиста алыхуызон ерысты. Уымӕн алы хатт нӕ бантысы призон бынӕттӕ бацахсын, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йын ацы хъуыддаг лӕвӕрдта ноджы стырдӕр тыхтӕ ӕмӕ тырныдта йӕхиуыл фылдӕр кусыныл. Фембӕлдмӕ адӕймагад адӕймаг наоборот тыхджындӕр кӕнин бакусын, нӕ хъӕдрифгӕуӕджын. Фыццаг бынат ӕрхастон ӕмӕ дыууӕ хӕсты кодтон ӕмӕ ӕппӕты зындӕр уыди фӕстаг хӕст. Мӕнӕй тыхджындӕр уыди, фӕлӕ дӕр ӕмбырдтон. Хъомылгӕнинӕгтӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сын ерысты рӕстӕджы тых ӕмӕ ныфсхастдзинад дӕттынц сӕ тренертӕ. Уыдон иудадзыг дӕр сты сӕ хъомылгӕнинӕгты фарсмӕ. Хӕсты рӕстӕджы мидӕг иннӕ тренертӕ поддержка дӕттынц, ай тыххӕй рамбурын. Мечтал кӕнӕ олимпийский чемпион ссу, я кӕнӕ ӕфтау. Фӕнды олимпийский чемпион ссу. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, грамотатӕ ӕмӕ призтӕй. Июлы мӕйы сывӕллӕттӕн улӕфты рӕстӕг, фӕлӕ та августы ногӕй ӕппӕт тыхтӕй ӕрӕвналдзысты тренировкӕтӕм. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.